Lompi! Tolonglah kamari lu, ah. Apo ni? Pai buang malah, minta sakik paruik ko, ah. Ah, jadi. Eh, capek lah, yo. Mak, oi. Apo? Bini amak ka malahian tu, ah. Saluang ka basaluang ka ciang, den ko karajo lah weh ka den tanang, ah. Bini amak ka malahian di rumah. Lari. Amak lari bini den. Bini amak malahian di rumah. Eh, tak tabek awak ko karajo banyak, ah. Kak. Apo, Jang? Den kato pakak. Den paruang kau den parang ko. Ah, tahu eh kecek di pakak. Imbau-imbau dak tadanga deh. Dak mangarati deh. Ah, Jang ko. Bah, bini ka malahian tu, ah. Oh, lari ya. Capek lah, kene. Susah, Mak, Mak, Mak. Eh, dia, ah, kau. Ka malahian. Palarian? Ka malahian. Oh, ka malahian. Iyolah. Mau sakik tu. Lah, capek lah.